العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لربك وانحر. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, ladernie fwa, nou ti explik konsernan kourbani. Nou ti aprann bann ayat Koran e bann hadis konsernan kourbani. Azordi, nou pou aprann bann masail, bann regleman shariat konsernan kourbani. E sa bann masail la, li inportan pou selwi ki pe fer kourbani, pou selwi ki pe pran par dan kourbani, pou li konn li e li met li an pratik. Dabor, kourbani ena plizier tip. Nou dir, enn premie tip kourbani, se seki wajib lor rich e pov. Kan nou pe koz rich, nou pa pe koz enn dimoun miliarder la, non. Nou pe koz enn dimoun ki posed nisab. Alor, kourbani, li wajib lor li osi, e kourbani, li wajib lor enn pov. Alor, sa kourbani la, se kwa? Se kan kikenn finn fer enn mannat, ki mo pou fer kourbani akoz Allah, si mo finn reysi dan sa travay la. Linn fer enn mannat, enn ve. Alor la, sa personn la, mem li rich oubien li pov, li bizin fer kourbani si linn reysi dan travay la, parski linn fer enn mannat. Mintnan, nou ena kourbani, deziem tip ki li wajib, se seki wajib lor enn dimoun ki malike nisab, enn dimoun ki sahibe nisab, e enn dimoun ki pena nisab, kourbani pa pou wajib lor li. Me rapel bien, kan nou koz nisab, nou pe koz enn personn, li posed nisab, alor li bizin fer kourbani. Li posed nisab, li bizin fer kourbani. E nisab kourbani e zakat, li pa parey. Nisab zakat bizin atann enn an pase. Kourbani, non. Si dan bann zour de kourbani, enn dimoun li ena sa nisab, sa montan larzan ki amenn ziska nisab, li pou bizin fer kourbani. E koumsamem, si enn dimoun pou zakat, nou kont lor, arzan, silver oubien cash, sa bann kiksoz la, mal e tijarat, sa bann kiksoz la, normalman, si enn dimoun ena, li ariv lor barem ki shariat finn preskrir, lerla li fer kourbani, li donn zakat. Me dan leka de kourbani, non. Dan leka de kourbani, si enn dimoun, dizon, li pena boukou lor, li pena boukou larzan, me li ena bann kiksoz kot li ki li pa servi, oubien se bann kiksoz ki pa trouv dan so nesesite. Alor, pou konsider sa osi, si par exanp, enn dimoun, li ena de portab, enn portab li servi, enn portab li pa servi. Dan leka de zakat, deziem portab la pa pou konte. Parski zakat pa kont, vedir, portab pa konte pou zakat, me pou kourbani li pou konte. Si ena de portab, enn la anplis, alor la, si sa bann kiksoz ki depas so hajat asliya, ariv ziska montan de nisab, sa dimoun la pou bizin fer kourbani, kourbani pou wajib lor li. Dan enn fason sinp, rapel bien, kourbani, li wajib lor selwi ki sadaka fitr wajib. Sadaka fitr, se kwa? Fitra. Kan Ramadan vini, alor nou pa donn sadaka fitr. Selwi ki fitra wajib lor li, li pou bizin fer kourbani. Alor bann oulama dir, pou kourbani wajib, ena kat kondision. Premie, se et mizilman. Enn kafir, li pa fer kourbani, normal. Deziem, iqama, et rezidan. Setadir, enn dimoun, si li mousafir, li pe vwayaze. Li ena al Rodrig pou enn semenn, par exanp, dan bann zour de kourbani. Alor, lor li, sa personn la, mem li ris, li pa pou bizin, vedir kourbani pa wajib lor li. Si li fer kourbani, kourbani pou konsidere nafil pou sa dimoun la, li pou gagn sawab lor la, me akoz li mousafir, kourbani pa pou wajib lor li. Trwaziem kondision, se et ris, setadir la personn bizin propriyeter nisab. Et ris isi vedir selwi ki sadaka fitr wajib lor li e non pa selwi ki zakat obligatwar lor li. E katriem kondision, se et lib, setadir kourbani pa wajib lor enn esklav, e esklav de nos jours pena. Mintnan, apre ki nou'nn aprann sa, kelke bann masail konsernan kourbani. Premie masla, si kourbani wajib lor enn dimoun, kourbani wajib lor enn personn, me enn lot personn fer sa kourbani la de lapar de sa personn la, alor li bizin pran permision avan. Li bizin pran permision. Par exanp, ou ena enn fami dan Dubai, par exanp. Alor, inn ariv bann zour kourbani, ou'nn fini fer kourbani pou li osi. Li pou konte si ou pran permision avek li, ou bizin dir li, ou bizin demann li, "Mo pe fer to kourbani isi a Moris, to dakor?" Alor, lerla, masla dir nou, si san so permision fer li, alor sarz wajib pa pou sorti lor la personn. Ou pa'nn demann li, ou'nn fini fer so kourbani, alor sa personn la, kourbani pou res wajib lor li laba. Li donn exanp, si kourbani wajib lor enn madam, me misie la, li pe fer kourbani lor so prop depans, dan se ka, misie la bizin pran permision avek so madam pou li fer kourbani de lapar de sa madam la. Li bizin demann li, ki normalman nou demande. Me an pasan la, sa nou'nn aprann masla. Si, par exanp, enn papa, li ena zanfan baligh. Zanfan la pa travay, me zanfan la ena bizou, ena larzan, kourbani wajib lor li. 15 an, 16 an, so zanfan, garson, tifi, kourbani wajib lor li. Alor papa la dir, "Mo pou pran enn par pou zanfan la." Ok. Inform zanfan la, zanfan la dir wi, papa la pran enn par pou so zanfan. Bien bon. Dan se ka, zanfan la pa pe travay. Me bann oulama dir, selwi ki kapav fer kourbani, par exanp, ou madam, li kapav fer kourbani, li ena so larzan. Bann oulama dir, malgre ou, si ou pran enn par pou li e ou pey li, ou demann li, ou pran so permision, petet madam la, li pou kontan li. Hein, so wajib pe fini desarze. Me bann oulama dir, si kourbani wajib lor li, les limem fer so kourbani. E parey, enn madam osi. Si, dizon, enn madam, kitpar li pe fer kourbani pou li, pou so misie osi. Bann oulama dir, si misie la kourbani wajib lor li, les misie la fer pou li. Kifer? Kifer? Malgre kourbani so wajib pou fini ada. So rezon se, kourbani, kifer Allah inn fer li vinn wajib lor nou? Enn parmi bann rezon se pou tir mohabat avek dibien dounia depi sa leker la. Kan ou pe tir larzan, ou pe depanse, ki pe arive? Ou pe tir sa mohabat dounia depi leker. Be si sak ane, misie la, li pe fer kourbani pou so madam, be eski madam la, li pe benefisie avek sa? Li pe tir so larzan, li pe done? Non. Alor, si bann la kapav fer zot kourbani, les zot fer. Enn zanfan, par exanp, li pa pe travay, me li ena larzan. Ena bann zanfan ris, paran la mem ti ris, li gagn boukou kado, li ena boukou larzan, me les li fer so kourbani. Li travay, les li fer so kourbani, parski sa pou ena so lefe lor li. Dan ler kourbani, Bizin fer kourbani mem, pena nanye ki ranplas kourbani. Kan inn ariv bann zour de kourbani, nou pa kapav dir, par exanp, bon, to kone enn kourbani pe kout otan, be dan plas mo depans 15, 20 000, 30 000 lor kourbani, plito mo donn enn fakir manze. Non. Non. Dan ler kourbani, ou bizin fer kourbani mem, pena nanye ki ranplas kourbani. Masla, si finn fer kourbani an asosiasion, ki normalman nou fer koumsa a Moris. Me enn tigit dimoun, li fer kourbani kabri, mouton, ena fer li, me laplipar, nou pran enn bef, apre lerla, se dimoun pran par ladan. Masla bien inportan, rapel sa bien. Si finn fer kourbani an asosiasion, li neseser ki laviann la partaze ekitableman e egalman. Tou dimoun bizin gagn parey. Kan set dimoun pe pran par dan enn bef, tou dimoun bizin gagn parey. Pa gagn drwa partaz apepre par estimasion. Alor, akoz sa servi balans. Bien inportan. Tou dimoun bizin gagn parey. E li pa permet osi pou fer laranzman mitiel ki si kikenn gagn mwins ou plis, personn pa pou ena obzeksion. Nou pa gagn drwa osi dir, par exanp, si mo gagn tigit mwins, pa fer nanye, non. Bizin partaz li ekitableman. Shariat inn koz partaz egal, donk bizin respekte. E si dan enn group finn fini gagn so par, answit li tir inpe ladan pou donn kit asosie, sa li gagn drwa. Mintnan, set dimoun inn pran par dan enn bef, ou'nn fini fer lapartaz la egal. Sakenn inn gagn, par exanp, 60 kilo. Tou dimoun inn gagn par egal. Sakenn inn gagn so par. Mintnan, li, li anvi de so kote, li tir inpe laviann, li donn enn dimoun ki'nn pran par. Li gagn drwa. Li gagn drwa. Right? Li gagn drwa donn de so kote. Me kan pe fer lapartaz, li inportan pou fer lapartaz egal. Bann zour de kourbani, se trwa. Trwa zour gagn drwa fer kourbani. Ki zour? 10em Zulhijja, zour Bakrid. 11em e 12em Zulhijja. Vedir sa trwa zour la, gagn drwa fer kourbani. Si kikenn pa'nn fer kourbani zour Bakrid, li kapav fer li landime. 11 Zulhijja. Si li pa'nn fer 11, 12, li gagn drwa, me li meyer fer kourbani premie zour la mem. Kouma normalman dimoun fer, zis kot ena boukou zanimo, lerla petet zot fer li deziem oubien trwaziem zour, tou jaiz, me ena plis sawab kan ou fer li premie zour la mem, 10 Zulhijja. Masla bien inportan, ou konn li sa, zis kom enn rapel, pou fer kourbani, samo bizin ena 5 an. Nou pa servi samo kot nou. Bef, toro, vas, bizin ena 2 an. 2 an. Bef bizin ena 2 an. E kan nou pe koz 2 an, nou pe koz 2 an selon kalandriye islamik. Nou pe koz selon kalandriye islamik. Dakor? Alor, 2 an dapre kalandriye islamik. Kabri, mouton, bizin ena 1 an. Me si ena enn belie, ena 6 mwa, me li paret gran, koumsi li 1 an, enn belie sa, zis pou sa, dan se ka, li permet pou fer kourbani avek sa. Masla, zanimo ki pe fer kourbani bizin pena okenn defo ou mankman. Par exanp, so korn fode pa finn kase. Koumsa mem so lapat bizin pa finn kase. Me si pandan ki pe fer kourbani, zanimo la finn azite, ki normalman zot pou azite mem, e li finn blese par sa, dan se ka, sa pa afekte kourbani. Right? Pandan ki pe fer kourbani, si zanimo la finn blese inpe, pa fer nanye. Right? Answit, masla, si arive zanimo kourbani, li mor avan kourbani. Arive sa parfwa. Zot inn aste zanimo, zanimo inn vini, zanimo la inn fini mor. Dan se ka, ki nou fer avek zanimo ki mor la? Fer li zaba, partaz dimoun laviann pou manze? Non, non. Pa'nn fer zaba, pa gagn drwa manze, pou bizin anter li. Arive sa. Me si arive zanimo kourbani mor avan kourbani, lapersonn, si li malik nisab, li ris, li posed nisab, li pou bizin aste enn lot zanimo pou fer kourbani, parski kourbani, li pou wajib lor limem, hein, kourbani pou wajib lor li. Par kont, si dimoun la, li pov, hein, li ena sertin zanimo, zanimo la inn fini mor, li pov. Be li, qurbani pa pou wajib lor li. Masla, set dimoun an asosiasion finn aste enn zanimo pou fer qurbani. Set dimoun inn zwenn ansam, inn aste enn bef pou fer qurbani. Enn parmi ladan mor avan qurbani. Pa kone, lamor nou pa atann. Dan sa set dimoun la, enn finn mor. Ki pou fer aster? Masla dir nou, si bann zeritie de sa personn ki mor la, zot donn permision pou fer qurbani pou lapersonn ki desede, dan se ka, ou fer qurbani la. Vedir, enn bay oubien enn ser ki ti pran par ansam avek ou dan ou zanimo, li intiqal, aster, kisannla ou pou bizin gete? Ou pou bizin get so bann zeritie. Ou pou bizin get so bann zeritie, dapre lalwa shariat. Si bann la donn permision, fer qurbani. Right? Par kont, si bann asosie finn fer qurbani par zot mem, san permision de bann zeritie, dan se ka, qurbani pa pou valab. Si ou dir non, li ti fini peye, mo pa bizin pran permision avek zeritie, ou fer qurbani la par ou mem san pran permision, qurbani pa pou valab. Parski, ou kone ki'nn arive la, kan lapersonn li'nn aste, fer koumadir li'nn kontribie 15 000 roupi pou aste enn zanimo. Alor, li ena enn par dan zanimo vivan la, ou pe konpran, so 15 000 roupi ladan. Me kan li'nn fini mor, sa 15 000 roupi ki ena dan zanimo la, la, sa finn transfere, finn vinn dan milkiyat de so bann zeritie, bann la ki propriyeter aster. Dapre lalwa shariat, kan enn dimoun mor, li pena nanye. Nanye li pena. Kouma li mor, tou seki li ti ena vinn pou so bann zeritie. Akoz sa bizin demann so bann zeritie. Nou pa swete ariv sa, me kapav arive. Lamor nou pa kone. Si parmi bann zeritie ena enn, aster, enn lot masla. Si parmi bann zeritie ena enn moushrik, enn kafir, enn dimoun, li mor, e parmi bann zeritie ena enn ki moushrik oubien kafir, oubien enn parmi ladan pena lintansion qurbani, me so bi se pou gagn inpe laviann. Dan se ka, personn so qurbani pa pou valab. Si enn ladan, so maksad se kwa? Mo pou gagn laviann. Personn so qurbani pa konte. Qurbani nou pa fer pou gagn laviann. Pou gagne ou pou gagne ou. Wi. Allah pa bizin nou disan. Allah pa bizin sa laviann la. Allah pa bizin nanye li. Allahu Samad. Me kan pe fer qurbani, nou fer qurbani avek lintansion ki mo Rab pou razi avek mwa. Mo fer qurbani avek lintansion pou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li inportan donk, kan pe fer qurbani, tou dimoun ki pe pran par, zot kone qurbani ki ete sa, kifer pe fer qurbani, qurbani se enn ibadat ki normalman dimoun kone, right? Parski, kouma nou dir, kan pe fer qurbani, ena boukou travay ki asosie avek sa. Si ti zis enn kestion laviann, be vwala, vwala, se inpe laviann ou vini. Right? Me normalman, dimoun ki pe fer qurbani, li kone se enn ibadat, li pe fer sa kouma enn ibadat. Alor, masla dir nou, fode ki tou bann partisipan dan enn zanimo, zot lintansion se gagn raprosman avek rekonpans Allah. Niyat bizin akoz Allah, pou gagn sawab. Pou gagn sawab. E lerla, ou'nn fer ou qurbani an pasan, ou pe gagn laviann la. Si enn laviann ki ena barakat ladan, ou manz sa laviann la, ou partaz li, ou pou gagn sawab. Alor, dan qurbani osi, kan pe fer qurbani, kapav fer aqiqa. Right? Kapav fer aqiqa, kan pe fer, setadir, dan enn bef, nou pran set par, right? Set par dan enn bef. Ou gagn drwa pran ziska trwa par de aqiqa dan enn bef. Ziska trwa par de aqiqa. Si enn dimoun, par exanp, li dir, "Mo pou fer aqiqa pou mo zanfan," li jaiz. Me par qurbani bizin plis. Alor, kat e trwa. Kat e trwa. Enn dimoun, par exanp, li gagn drwa pran enn par aqiqa dan enn bef e leres sis dimoun pe pran par pou qurbani. Me osi, masla inportan, bizin rapel, ou gagn drwa fer aqiqa dan sa bef la, kouma mo'nn dir ou, me selwi ki qurbani wajib lor li, li bizin donn priorite a so qurbani avan. Lerla, si ou ena lemwayin, ou pran enn par apar pou fer aqiqa. Parski kourbani li wajib, tandi ki aqiqa, sa li pa wajib. Mintnan, masla, kan pe fer kourbani, li meyer pou swazir enn zanimo ki bien portan e bien nouri. Li meyer enn zanimo ki bien portan. Me touzour get ou mwayin. Si mwayin permet, ou pran li enn zanimo ki bien portan. Selwi ki pe fer zabah, masla bien inportan pou bann la. Li dir, li tre rekomande pou bien egiz kouto avan fer zabah. Avan fer zabah, bizin fit kouto la bien. Bizin egiz sa kouto la bien. E apre zabah, bizin atann zanimo la fini mor avan koup so bann organn e avan tir so lapo. Tan ki li pa ankor mor, ou pa al koup so bann organn, ou pa al tir so lapo tan ki li pa ankor mor. Li inportan. Li preferab fer zabah an personn si kapav fer li. Oka kontrer, si ou pe fer ou kourbani, ou pa kapav fer zabah oumem, alor ou gagn drwa dir kikenn fer li pou ou. E li rekomande pou et prezan sir plas e asiste kourbani. Selwi ki pran par, li rekomande ki li sir plas e li asiste kourbani. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ordonn Sayyida Fatima radiyallahu anha pou li asiste kourbani. Parski sa premie gout disan ki koule la, Allah Taala li pardonn bann pese. Premie gout disan ki koule depi sa zanimo la, Allah pardonn bann pese. Alor, asiste kan pe fer kourbani, asiste kan pe fer zabah. Alor, dan hadis mansione, bann sahaba ti demande, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, eski sa li spesifik pou desandan oubien pou tou bann mousalman an zeneral?" Nou Nabi dir avek Sayyida Fatima, asiste fer kourbani. Premie gout disan ki pou koule, bann gouna pou pardone. Bann sahaba demande, "Ya Rasulallah, eski sa li spesifik pou desandan oubien pou tou bann mousalman?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Se enn spesialite pou mo desandan, me anmemtan li aplik lor tou bann mousalman an zeneral." Vedir si pe fer li kouma bizin, avek sinserite, avek ikhlas, inshallah, sa kourbani la, li pou vinn enn mwayin gagn maghfirat, gagn pardon de nou bann pese, inshallah. Bizin fer enn mousalman fer zabah. E sa, normalman, li koumsa. Enn mousalman ki fer zabah, kan, vedir, li fer zabah sa zanimo la. Si enn moushrik, enn kafir fer zabah, zanimo pou vinn haram. Hein? Parski kan pe fer zabah, mousalman, ki li pou dir? Bismillahi, Allahu Akbar. Normalman, mousalman mem ki fer zabah. Hay, selwi ki pe fer kourbani, li gagn drwa manz depi ladan, e li gagn drwa partaz avek so bann fami pros, kamarad. Li preferab, kouma shariat finn ansegn nou, li preferab diviz laviann la an trwa parti, enn parti pou ou, enn parti pou bann fami, kamarad, e enn parti pou bann pov. Me lapersonn si anvi gard tou pou li, li gagn drwa, si li anvi donn tou, sa osi li gagn drwa. Me kan shariat finn ordonn pou partaze, se kourbani, hein, partaz inpe. Omwin enn tigit, partaze. Si ou kapav donn enn pov, kouma nou dir, laviann fre, donn li. Parski petet li pena otan mwayin pou aste dan bann lezot zour, ou donn li, so leker pou kontan, pa kone kisannla so dwa ou pou gagne e ki kantite barakat sa pou amene dan ou lavi. Si fer kourbani pou enn dimoun, sa enn masla boukou dimoun demande. Si fer kourbani de lapar de enn personn ki intiqal. Kikenn so papa inn intiqal, so mama intiqal, li dir, "Mo pran par pou li." Gagn drwa. Alor, si ou pran par pou enn pros, sa laviann ki gagne la, ou gagn drwa manze depi ladan. Sa laviann ki gagne la, ou gagn drwa manze ladan. Alor, ou servi li parey kouma tou bann laviann kourbani. Setadir, ou manze, ou partaze, ou donn bann pov. Li parey kouma kourbani ki ou'nn fer lor ou non personel. Me si sa personn ki ou pe fer kourbani pou li la, papa, mama, dada, inn intiqal, ou pe fer kourbani pou li, li ti fer wasiya avan li mor. Avan li mor, li ti dir ki to kone, kan mo fini mor, to fer kourbani lor mo nom. Right? To fer kourbani lor mo nom. La, dan se ka, kan ou pe pran enn par pou li, ou bizin donn tou sa laviann la a bann pov. Ou konpran masla la? Si selwi ki ou pe fer kourbani pou li, li pa'nn dir nanye, ou pe fer de ou kote, ou gagn drwa manze. Me si dimoun la, avan li mor, li ti dir ou, hein, ena otan larzan, to fer kourbani pou mwa, li fer wasiya, me dan se ka, ki ou fer la? Laviann la, ou donn bann pov, inshallah, li pou gagn so sawab dan so kabr. Lapo zanimo kourbani, ou gagn drwa servi li pou oumem. Me ou pa gagn drwa vann li. Lapo kourbani, ou pa gagn drwa vande, oubien lwe li pou servi so larzan. Right? Ou gagn drwa servi li oumem, me ou pa vann li pou gagn larzan avek sa. Wi, si ou'nn vann li, ou'nn gagn larzan la, larzan la ou pa servi li pou ou, ou fer sadaqa, fer charite, donn bann pov. Osi, pa gagn drwa donn nanye depi zanimo kourbani a lapersonn ki finn fer zaba oubien o bouse ki finn koup zanimo kom lapey. Ou'nn get enn bouse, li'nn vini, li'nn fer, li'nn ed ou. Apre lerla, ou donn li enn lapey, ou dir li, to kone, mo pe donn twa 2 liv laviann lapey, pa gagn drwa. Non. Ou donn li so lapey apar. Right? Ou donn li so lapey apar, si li pran, li pran, li pa pran, li pa pran. Me lerla, si ou pe donn li laviann, li pa pe pran sa kom enn lapey, ou pe donn li laviann kouma ou donn tou mouselman, ali jaiz. Ou pe konpran? Savedir ou pa donn li laviann kom enn lapey. Ou dir enn bouse, to kone, to vinn travay kot mwa, mo pou donn twa 5 liv laviann, 5 liv laviann, li fer 1000 roupi. Dizon, 5 liv laviann, 1000 roupi, to fini gagn zourne an term laviann. Jaiz, pa jaiz? Pa jaiz. Laviann kourbani, ou pa gagn drwa donn kom lapey. Non. Me si pa pe donn kom lapey, ou pe donn kom sak mouselman la kapav done. Kikenn pe fer zaba, enn deziem personn finn met so lame lor lame sa dimoun la, right, pou pas kouto. Dan se ka, toulede bizin dir Bismillahi Allahu Akbar. Si de dimoun pe fer zaba, vedir enn la, dizon, li'nn atrap kouto e lot la, la, li'nn poz so lame lor la, pou, dizon, gagn lafors plis, oubien pou ninport ki rezon, si de dimoun finn atrap kouto, toulede bizin dir, Bismillahi Allahu Akbar. Avan fer kourbani, bizin nouri zanimo la bien. Fode pa fer zaba san donn li so manze e so bwar. Vedir, ou fini fer li manze, bwar bien. Lerla ou fer kourbani. E kan ena pou fer zaba, ou zet zanimo la lor so kote gos. Zet zanimo la lor so kote gos, de fason ki so kat lapat kote kibla. Ou apiy ou zenou drwat lor so kote drwat ki li anwo, e lerla lir, إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. اللهم لك ومنك. بسم الله الله أكبر. Pa neseser imam mem pou fer kourbani. Right? Enn dimoun, si li konn lir, li kapav lir, li fer so kourbani. At least, Bismillahi Allahu Akbar, sa enn mouselman pou kone, non? Right? Kan sa fini, lerla fer zaba, kan sa fini, lerla fer dwa, اللهم تقبل مني, oubien اللهم تقبل من intel, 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 كما تقبلت من خليلك إبراهيم عليه السلام ومن حبيبك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. Alor, sa sete kelke bann masail konsernan kourbani, bann masail inportan, inshallah. Ankor enn de kiksoz ki ena, petet nou kapav koz li lasemenn prosenn. Allah donn tawfik, nou prepar bien pou nou kourbani e nou fer kourbani la kouma kourbani bizin et fe. Kourbani se enn ibadat. Nou fer li kom enn ibadat. Nou pa fer li kom enn tamtam, e nou pa fer li, par exanp, kouma nou pou dir, ena dimoun galoup deryer kamion bef. Ena dimoun, zot fer bann kiksoz ki pa apropriye. E ou pe al fer kourbani, ou pe al fer sakrifis, ou pe fer tamtam, fer li kom enn ibadat pou ena barakat ladan, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik, وما علينا إلا البلاغ.